Halo YouTube, jumpa lagi bersama kami di Kotak Tutorial. Pada kesempatan kali ini, saya akan membuat obat. Ini lebih tepatnya seperti obat herbal ya. Jadi ini bebas dari bahan pengawet dan aman sekali. Karena sekarang lagi musim batuk di sini tepatnya, jadi kali ini tim Kotak Tutorial akan membuat obat batuk secara alami. Oke, langsung saja. Bahan yang kita butuhkan adalah pertama, yang paling wajib adalah jeruk nipis. Ini adalah jeruk yang masih muda. Nanti kita akan ambil sari-sarinya. Lalu ini ada 1 sendok. Ya, ini sendok nanti juga akan kita gunakan. Lilin dan korek api. Dan masih ada satu lagi, yaitu kecap manis. Kebetulan di sini kecap manisnya itu ada di dapur sana, jadi tidak saya bawa ke sini. Baik, langkah awal yang harus kita lakukan pertama adalah menyalakan lilin. Oke, kita tutup dulu ini ya. Oke. Dan tahap selanjutnya adalah kita peras. Ini adalah jeruk ya. Caranya seperti ini. Kita hanya membutuhkan airnya ini sebenarnya. Dan setelah kita mendapatkan air dari jeruk itu, lalu langkah selanjutnya adalah kita menaburkan kecap di atas air ini. Baik, jangan kemana-mana, kami akan segera kembali. Baik pemirsa YouTube, ini adalah sari jeruk yang tadi sudah ditaruh, kasih kecap ya di atasnya. Ini jadinya seperti ini. Oke, langkah selanjutnya adalah kita akan membakar. Oke, ini malah mati ya. Oke, ini adalah tahap pembakaran. Ini. Dan apinya mati lagi, karena di sini lagi banyak angin. Soalnya ini lagi di dapur pemirsa.
Oke, baik, perhatikan ini sudah mulai matang ya. Jadi nanti kalau matang seperti ini kita dekatkan. Oke ya. Oke, baik pemirsa, ini sudah matang dan kita sudah bisa menyantapnya. Ini adalah obat batuk yang sangat ampuh, ilmu dari nenek moyang kami. Oke, sampai jumpa di tutorial selanjutnya hanya di Kotak Tutorial.